No joke! Best na nga na. Thank you, Rose. Kuya, do you know where we're going? Oh, I don't know. Yes. Side mirror mo, basag. Basag. Sa tangan ni Ron, basag eh. Bukas pa! Tangan ng laki yan. May wagit sa lamig. Kaya nag-uusap-usap. Di ba ganun? Oo, sa buhay.